السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات وجعل الظلمات والنور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة مشتاقة إلى أربع نفر: تالي القرآن، وحافظ اللسان، ومطعم الجيعان في صوم رمضان. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa, sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu itu menjadi orang yang bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Surah Al-Baqarah ayat 183. Berkata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surga itu merindukan empat golongan manusia. Pertama, orang yang selalu membaca Al-Quran. Yang kedua, orang yang menjaga lidahnya. Ketiga, memberi makan orang-orang yang lapar. Lalu yang keempatnya, orang yang berpuasa pada bulan Ramadan. Yang kita hormati Bapak-bapak pengurus Masjid Raya Lima Kaum, kemudian pengurus panitia remaja dan remaji, para pemuda-pemudi Masjid Raya Lima Kaum, bapak-bapak dan ibu-ibu, angku-angku, datuak, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh, rumah nan gadang, itu disengajo dihormati banyak-banyak bapak dan ibu, supayo urang di lua beranggapan dalam masajik ko urang rami kini. Nah, jadi ado bapak dan ibu hormati ajo. Pokoknyo nan datang malam kini dimuliakan sadoalahnyo. Nan ketek indak basabuik namo, nan gadang indak dibaco gala. Mudah-mudahan Allah juga memuliakan kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, pertama awak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat rahmat, nikmat, karunia, dan hidayah yang selalu dilimpahkan oleh Allah kepada kita, malam ini kita bisa melaksanakan tausiah atau ceramah spesialis tentang tarhib Ramadan, menyambut kedatangan bulan suci Ramadan, atau persiapan-persiapan sabalum awak bapak dan ibu malakukan siamu Ramadan ataupun qiyamu Ramadan. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu, sampai tadi masih banyak jamaah batanyo ka ambo, Bilo awak mulai puaso, itu puaso taun kini lah dipastikan Bapak dan Ibu dek Muhammadiyah, lah dipastikan oleh NU, pemerintah pun ndak ado ragu-ragu lai, baso taun kini ko awak mulai puaso, Bapak dan Ibu, itu adolah 1 Ramadan. Nah, jadi jan ragu-ragu juo apak-apak dan ibu-ibu, baso awak mulai puaso itu adolah 1 Ramadan. Kecuali ado ibu-ibu yang subur-subur, atau silahkan bapak dan ibu puaso bisuak 6 Ramadan, kan ndak ado masalahnyo. Tapi kalau apak-apak, tetap awak lakukan puaso diawali 1 Ramadan. Cuman bilo 1 Ramadan ko, tanyo ibu tu, bilo 1 Ramadan ko, kalau Muhammadiyah, itu imsakiahnyo lah diedarkan luar biasa. Malam bisuak lah tarawih awak, Bapak dan Ibu, hari Senin itu tu lah bisa awak bapuaso. Tapi kalau pemerintah, Kementerian Agama, jam 5 bisuak atau jam 7 baleh, baru malakukan sidang isbat. Nah, mudah-mudahan awak doa kepada Allah, samo-samo naiak kapa, samo-samo turun dari kapa, samo 1 Ramadan awak, samo pulo 1 Syawal awak bisuak andaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ndak ado beda, Bapak dan Ibu jamaah. Saba sajolah ibu jo apak dahulu, manjalang bisuak jam 6, ambo yakin itu tu lah jaleh 1 Ramadan tu. Kemudian, Bapak dan Ibu, berselawat kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mintakan kepada Allah, mudah-mudahan awak ko adolah urang-urang yang mandapek syafaat dari Rasulullah bisuak, mulai hari kiamat sampai nanti awak ko bakumpua di Padang Mahsyar. Ibu dan Bapak jamaah rahimakumullah, tarhib Ramadan atau persiapan-persiapan yang harus wak lakukan manjalang bulan suci Ramadan. Ibu dan Bapak, Ramadan ko bulan nan awak tunggu-tunggu. Partamo disabuik jo bulan rahmat, nan kaduo disabuik jo bulan maghfirah, nan katigonyo disabuik bulan yang manghindarkan awak dari azab narako. Itu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, keuntungan bulan suci Ramadan. Partamo, ado namonyo, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, bulannyo bulan yang penuh dengan rahmat. Nan kaduonyo penuh dengan ampunan. Nan katigonyo, a'tiqani minan nar, manghindarkan awak daripado azab narako. Nan partamo tadi, sia yang ndak ingin mandapek rahmat daripado Allah? Sia nan indak ingin mandapek nikmat dari Allah? Sado awak, Bapak dan Ibu, dipastikan pengen rahmat Allah, pengen nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndak ado indaknyo. Antah kok sakik urangnyo, Pak, atau ndak normalnyo, kan, tu ndak ado takana bagai rahmat dan nikmat Allah denyo. Tapi katiko awak sehat, katiko awak normal, katiko awak umat Islam ko, Bapak dan Ibu badoa kapada Allah, awak pastikan rahmat nikmat Allah, rasaki itu awak ingin datang dari Allah kapado awak. Mako, ampia satiok saat awak mambaco doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini, wal afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizki, wa taubatan qoblal maut." Batambah di balakangnyo, "Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut, wan najati minan nari, wal afwa indal hisab." Bukan hanyo keselamatan tentang agamo, rasaki yang barokah, tapi wak puhunkan doa kepada Allah, Bapak dan Ibu jamaah, sampai baisuak ado namonyo hisab jo mizan dimudahkan oleh Allah. Sebab dunia ko, ibu dan bapak, sabanta sajo. Kalau Allah katokan dalam Al-Quran, paa, dunia ko cuman la'ibun wa lahwun, permainan dan senda gurau. Sabanta awak galak-galak, bapak dan ibu, kironyo datang telpon bisa siap itu tu, awak manangih sakare-karenyo. Sabanta ko awak baru bagadang ati, ruponyo awak baco BA, bapak dan ibu jamaah, siap itu tu lah mailia-ilia jo aia mato awak. Karano apo? Dunia ko ndak ado yang pasti. Dunia ko hanya la'ibun wa lahwun. Ado ayat lain dikatokan dunia ko adolah gurur, sandiwara sajo. Tapi, kalau awak lah dipabudak oleh kehidupan dunia, lah awak cintoi baiko ko cuman dunia sajo, lupo dengan kehidupan akhirat, makonyo, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, awak ko babuek sakandak ati awak jo lai. Kacak bati bak bati, kacak langan bak langan, bak jinyo awak sajo dunia ko. Nan jaleh target nan den nyapon ko harus tacapai. A sajo baiko ko, bapak dan ibu jamaah, itu tu ndak ado pikia-pikian lai. Nah, ibu dan bapak jamaah rahimakumullah, mako untuak manyambuik Ramadan ko kan, yang paralu bana awak parsiapkan nan partamo itu adolah tazkiyatun niyah. Kalau baso awaknyo maluruskan niat. Dek Ramadan ko bulan rahmat, Ramadan ko bulan maghfirah, Ramadan ko manghindarkan awak dari azab narako. Turunnyo Al-Quran pun itu tu bulan Ramadan, wak sabuik jo nuzul Quran, baisuak ado lo 20 tarakhir tu, 21, 23, 25, 27 atau 29, ado lo satu malam, bapak dan ibu jamaah, nan labiah rancak daripado 1000 bulan, nan wak sabuik jo malam Lailatul Qadar. Nah, di ma ado malam Lailatul Qadar ko? Cuman adonyo di bulan Ramadan sajo. Di bulan Rajab ndak ado, di bulan Sya'ban ndak ado, Zulkaidah ndak ado, Zulhijjah ndak ado, Syafar ndak ado, Muharram ndak ado. Yang ado malam Lailatul Qadar ko, cuman katiko bulan Ramadan sajo, itu 10 hari terakhir, malamnyo malam-malam ganjia pulo. Jadi, ndak malam genap doh kan, malam-malam ganjia. Nah, sia nan dapek itu tu bisuak, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, kalau ado urang nan lai dapek malam Lailatul Qadar ko, di antaro tandonyo bisuak maningkek amal ibadahnyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maningkek amal ibadahnyo. Biasonyo cuman sekedar solat wajib, subuah duo rakaat, zohor ampek rakaat, asar ampek rakaat, magrib tigo rakaat, isya katiko itu tu, co ampek rakaat lo. Tapi kalau nyo dapek malam Lailatul Qadar baisuak bulan puaso tu, bapak dan ibu jamaah, nyo tambah jo ibadah-ibadah lain. Pakai solat sunat rawatibnyo lai, sabalum subuah duo rakaat, sabalum zohor duo rakaat, setelah zohor duo rakaat, sabalum asar duo rakaat. Ndak ado setelah asar duo rakaat doh, Pak. Kan? Siap magarik duo rakaat, sabalum isya duo rakaat, siap isya ado lo solat sunat rawatib duo rakaat, ibu dan bapak jamaah. Maningkek amal ibadahnyo, Pak. Nah, kemudian sidakahnyo mode itu lo. Biasonyo basidakah hari Jumat tu cuman 5.000, Kini nyo dapek malam Lailatul Qadar ko, ha, sidakahnyo ko maningkek dari 5.000 katiko inyo lai punyo kamampuan. Baitu pulo hubungannyo jo Allah, batambah maningkek, jo manusia ko, ha, makin rancak hubungannyo. Tando seseorang itu mandapek malam Lailatul Qadar tu. Ndak manjadi dukun urang mandapek malam Lailatul Qadar tu, Pak. Iko kadang-kadang kan ado lo urang manyabuik ko, baubek wak ka kampuang itu tu, ha. Kama tu, ka kampuang itu. Dia, ado urang dapek malam Lailatul Qadar, bisa maubek sagalo macam panyakik. Tu ndak ado carito lo, Pak. Jadi, urang nan dapek malam Lailatul Qadar tu jan disangko jadi dukun bagai kan, tapi rancak hubungannyo jo Allah. Rancak hubungan sesama manusia. Ibu dan bapak jamaah rahimakumullah, makonyo manyambuik Ramadan ko, ha, awak luruskan niat, baniat awak dalam kini ko, baisuak sampai awak akan malakukan salat tarwih, bapak dan ibu, awak lah baniat ko. Partamo apo? Siangnyo akan malaksanakan yang namanya siamu Ramadan. Malamnyo akan malakukan, bapak dan ibu, qiyamu Ramadan. Mulai dari terbit pajar sampai tabanam matoari, indak makan awak, indak minum awak, kemudian bagunjiang ndak ado, ibadah-ibadah lain wak tingkekan. Mambaco Al-Quran biaso salaman, kini ado wakatu 3 halaman. Kan, makonyo pakai target awak, bapak dan ibu jamaah. Kalau ndak ka bisa tigo kali manamatkan Al-Quran, duo kali manamatkan Al-Quran, awak niatkan salamo Ramadan ko, saya akan manamatkan Al-Quran salamo sabulan panuah ko sakali. Itu minimal yang harus wak capai. Sabab wakatu luang awak lai banyak, Pak. Siap tarawih beko bisa awak baco Al-Quran. Sudah subuah bisa awak baco Al-Quran. Siap luhua sabalun awak istirahat bisa jo awak, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, baco Al-Quran ko. Kemudian asar beko ko, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, awak bisa lo mambaco Al-Quran. Nah, rancak lo ciek lai wak mambaco Al-Quran ko, ha, di saat-saat awak ka babuko, Pak. Ha, cuma jalan dialia dek urang lalu, cupak dituka dek panggaleh, bapak dan ibu jamaah. Kebiasaan awak dari dahulu tu, ha, sabalum babuko ko JJS, jalan-jalan sore. Kalau kini ko disabuik dek nan mudo-mudo, ngabuburit namonyo, Pak. Bajalan-jalan ka mama ko, pai bali pabukoan sagalo macam. Samantaro salah satu Ramadan tu, doa yang paling mustajab, Bapak dan Ibu, saat-saat satangah jam manjalang babuko tu. Nah, tapi ambo manyabuik jo pandai nyo, Pak, jarang babuka Al-Quran, kan. Jam 6 tu, sampai babuko tu jarang, kan, mambuka Al-Quran ambo, Bapak dan Ibu. Di a ko, awak rato-rato sadang nyetir katiko itu tu, Pak. Kok pai ka mama, wirid beko ko, kan. Tapi Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, kalau ado waktu ko, kita pun berdoa, berzikir, baco Al-Quran, Ibu dan Bapak jamaah rahimakumullah, sabalum wakatu babuko tu. Nah, nan kaduonyo, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, kalau lah wak luruskan niat, a yang harus wak persiapkan? Nomor duonyo, tazkiyatul amwal. Barasian harato awak. Ado hak masajik raya, wak agiahan ka masajik raya. Ado haknyo anak yatim, wak agiahan ka anak yatim. Ado haknyo fakir miskin, agiahan ka fakir miskin. Ado haknyo tetangga, agiahan ka tetangga. Ado haknyo bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, saudara kita, agiahan ka saudara tu. Sebab urang kini ko agak lain-lain modelnyo tu, Pak. Jo urang lain bisa awak babuek elok. Jo pejabat-pejabat awak bisa babuek elok. Jo atasan awak bisa babuek elok. Tapi jo kakak kanduang bapupuanyo bacakak, Pak. Jo adiak kanduang barabuik pakaro arato ko. Kemudian jo si ayah si ibu ko, bapak dan ibu, ado jo nan indak basapoan sampai kini. Padohal ciek rahimnyo tu, bayanganlah tu. Jo kakak kanduangnyo nyo bacakak, jo adiak kanduang ndak basapoan. Kan? Bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, bahkan ado jo kembarannyo bapak dan ibu jamaah sampai kini ndak tegur sapo. Jo Syahril Ramadan basobok bajadi salam-salam jo, Pak, ado kan? Mohon maaf, lahir dan batin, sagalo macam. Tapi jo kakak kanduang ndak basapoan. Jo adiak kanduang basakian ati. Kemudian jo saudara-saudara barabuik pakaro harato. Bayangkan bapak dan ibu jamaah rahimakumullah. Tazkiyatul amwal, barasian harato awak manyambuik bulan suci Ramadan ko. Kalau ado utang, Pak, bisa wak bayia, wak bayia manjalang Ramadan ko, ko. Sebab katiko awak bautang jo baru, Pak, ndak ka nyaman gai wak baibadah, picayolah, Pak, Pak. Ko Masajik Raya di siko ko, di sinan ado kadai duo, Pak. Kan kadang-kadang lado satangah kilo masih bautang jo awak baru tu. Garam saparampek di kadai ko, ko bautang jo awak baru ko. Kalau awak nan laki-laki ko rokok, ambiak siko Sampoerna, masuak bon dulu. Ambiak lo sabungkuih lai, catak dulu. Ambiak lo ciek lai, bapak dan ibu, masuak buku. Lah anam bungkuih awak bautang di sinan tu, Pak, lah maleh bayia, batuka sajo kadai awak lai tu. Bilo awak ka nyaman, bapak dan ibu, baibadah, katiko awak ditunggu-tunggu jadi utang ko. Nah, cubolah ko indak, Pak, kalau awak bautang, itu bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, kan ndak ka nyaman bagai, Pak. Bilo urang nan bautang ko nan nyamannyo, Pak? Takbir sajo awak, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, takbir awak kan, kadang-kadang siap takbir tu, ibu dan bapak jamaah rahimakumullah, takana utang. Mode itu utang ko mambuek awak ndak merdeka, Pak. Jadi, selagi bisa awak ndak bautang, jan bautang lai. Kini kadang-kadang kebutuhan ko, Pak, kan? Ndak kebutuhan primer doh, kebutuhan sekunder bautang jo tu. Ndak pokok bagai, padahal ndak wajib bagai doh, Pak. Tapi dek lah biaso bautang kan, ajo bautang kini ko, ko. Rumah bautang, oto bautang, Honda bautang, pariuak bautang, sanduak bautang, magic jar bautang, alai rice cooker bautang jo. Kadang-kadang handphone Android ko, bapak dan ibu jamaah, bautang jo dek awak kini ko, Pak. Kan, lamak sajo dek urang bautang ni, Bapak, dia ko. Ado istilah kini, kalau manuruik ambo, kurang aja istilah ko. Dia ko, negara sajo lai bautang, apo lai awak. Tu salah ajaran tu. Ma ajarannyo, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Islam ko kalau bisa awak ndak bautang-utang. Maka Allah katakan dalam surah Al-Qasas tu, kata Allah, buka Al-Qasas 77. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Kan? وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Parintah di sinan tu, kaduo-duonyo awak capai, Pak. Akhirat awak kaja, dunia awak kaja lo. Katiko awak mangaja dunia akhirat, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, bararti awak paralu baiko mangaluan paluah, Pak. Kalau istilah lainnyo, peras keringat bantiang tulang awak ko. Kalau awak lai bausaho, Bapak dan Ibu jamaah, Allah yang jamin rasaki awak ko. Ha, kini ado urang, Bapak dan Ibu, indak talaloknyo dek mamikian utang, bayanganlah tu. Dek a ko, Jo sanduak-sanduak, jo pariuak-pariuak, Pak, ah. Itu tu bautang modelnyo, Pak. Ambo dek guru kan di sekolah tu, Pak, ah, jo banta-banta guliang diantaan untuak bautang dek urang kini ko, Pak. Kan, kalau awak bali cash 60, ah, kalau iko ko 100, ah, bayia 10 sabulan. Awak yang ado dapek kan? Karena iwak 10 bulan ko. Jo banta-banta guliang ko kan? Ah, itu tu bapak dan ibu jamaah bautang tu. Alun utang nan lain-lain lai, bapak dan ibu jamaah. Jo sendok-sendok, pariuak, kan, sagalo macam bautang. Ibu dan bapak jamaah rahimakumullah ko, kan, jalan untuak mananangkan awak ko ciek ko, ah, usahoan awak ko indak bautang, kecuali kebutuhannyo kebutuhan pokok. Anak sakik, BPJS ndak tabayia doh, Pak, kan? Ndak kayu janjang di kapiang. Pinjamlah piti tetangga dahulu. SPP anak lah manyasak je di sekolah. Uang semester anak, bapak dan ibu jamaah. Itu kebutuhannyo, kebutuhan pokok. Ndak kayu janjang di kapiang. Silakan bapak dan ibu, awak bautang. Kebetulan ka dimakan ndak ado, nan ka diminum ndak ado. Anak manangih jo mintak makan, ibu dan bapak jamaah rahimakumullah. Ndak kayu janjang di kapiang. Silakan awak bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, itu tu bautang. Karano apo? Kebutuhannyo, kebutuhan primer atau kebutuhan pokok. Nah, ibu dan bapak jamaah, nan katigonyo yang harus wak persiapkan manjalang Ramadan ko, tazkiyatun nafsi, tolong barasian diri awak ko, Pak. Ha, diri awak ko paralu awak barasian ko, Pak, baiak yang di lua maupun yang di dalam. Kalau dahulu ado istilah balimau tu, barasiah dari ujuang rambuik sampai ka talapak kaki. Tapi ado nan labiah pentiang dari itu tu. Ah, ko bapak dan ibu jamaah, mambarasian hati awak ko, awak barasian. Dibarasian ati awak ko, indak panyakik ati awak lai, indak pandandam lai, indak pambingik lai, indak panyosak ongok. Nyo kadang-kadang awak sumbayang lai, solat lai, pi panyosak ongok jo baru, Pak. Ado jo ko kamari ndak elok urang dek nyo. Kan? Capek bana kawan tibo, nyo ebo jo. Capek bana apak tibo mah, sedangkan siko aden kepala. Lai indak mode itu bana ko. Awak absen jam 7.30, apak datang jam 7 kurang saparampek. A nan pak kaja kamari keceknyo. Talambek kawan datang, Pak, anyo ebo jo. Urang absen 7.30, apak datang jam 8 kurang saparampek, ampia tiok ari apak mode itu nampak dek den ko. Iyo bana apaknyo yo, tibo masuak talambek, tapi tibo digaji paliang kancang keceknyo. Panjang ayat dibaco dek imam beko ko saketek, Pak. Nyo bakomentar jo. Tantu yo, panjang-panjang ayat dibaco. Nyo guru tahfiz mah. Banyak apa dek nyo Al-Quran. Pendek sajo dibaco dek imam ko kan. Inna a'taina, qul huwallah, wal asri, tabat yada. Ebo jo nyo di balakang. Lah jaleh ndak ado dapek ayat panjang, mangarengkang jo gaek ko jadi imam baru keceknyo kan. Kamari ndak elok urang dek nyo tu. A sabana nan ndak elok tu lai, Pak. Hati awak manusia ko nan ndak elok ko. Ambo kan guru kan, ka mama ambo joto. Barangkek ambo kan, ambo kalason apak tu, nenet kecek ambo. Tantu yang kalason-kalason den keceknyo. Ang pai maja naiak oto. Dek tahu ambo bisuak ndak ambo kalason nyo lai, Pak. Aniang jo ambo nyo lai kan. Barangkek jo ambo taruih. Nan inyo ebo jo taruih tu. Itu bantuak oto ang lai ndak pandai ang manyapo den dek keceknyo. Ambo bukak kaco oto ambo ko, Pak. Ambo sapo nyo elok-elok kan. Nenet, Pak. Ang bukak-bukak kaco oto ang, yo baso ang baoto keceknyo. Ambo tutuik lo kaco oto ko lai kan. Anyo ebo jo ko kan. Ambo bae kalason ko, Pak. Indak ka manompang den ka ang. Daripado manompang cak bajalan den lai keceknyo. Ah, sabananyo ko, Pak. Ah, itu yang dikatokan Bapak dan Ibu jamaah, fi qulubihim marad. Urang ko, Bapak dan Ibu, hatinyo punyo panyakik. Ha, kalau lah panyakik mode itu tu, kamari ndak elok urang dek inyo ko. Datang teh talua ko jadi masalah jo dinyo baru ko, Pak. Indak datang teh talua jadi masalah jo. Kan? Bazikir urang jadi masalah jo dinyo ko, Pak. Kan? Bapak dan Ibu jamaah, di a sabananyo ko, hatinyo tu bana nan indak elok. Lah, makonyo baa, jalannyo tibo di awak, barasiahan ati ko. Jo a jalannyo, istighfar, minta ampun kapada Allah. Mulai nan pendek-pendek. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nan ka panjang saketek. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nan ka panjang lo saketek lai. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Nah kan, Bapak dan Ibu jamaah yang jaleh wak istighfar minta ampun kapada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa dek mode itu bana manyambuik Ramadan? Tadi ambo sabuik, Bapak dan Ibu. Al jannatu mustaqatun ila arba'in nafarin talil Qur'an, wa hafizal lisan, wa mut'imil ji'an fi saumi Ramadan. Sarugo ko rindu, ka sia rindu sarugo, Pak? Orang yang selalu mambaca Al-Quran ko. Mako tadi ambo sampean bana kan, jan pernah ibadah mambaco Al-Quran salamo bulan puaso tu, awak tinggakan. Wak pabanyak mambaco Al-Quran, Pak. Di a ko, nafarin talil Quran yang dirindukan oleh surga, Bapak dan Ibu. Ranking 1 dalam hadis nan ambo baco tadi itu. Itu Bapak dan Ibu jamaah, orang yang selalu membaca Al-Quran. Nan kaduo, wa hafizal lisan. Urang yang selalu manjaga lidahnyo ko. Kan, wak jago lidah awak ko, Pak. Apo lai tibo di ibu-ibu. Doso ibu-ibu paliang banyak barasalnyo dari lisan atau muncuang ko. Babeda jo awak nan laki-laki, Pak. Kalau awak doso nan paliang banyak di awak, Pak, sumbernyo dari apa? Dari mato awak ko. Nah, beda jo ibu-ibu. Kalau awak dari mato, ibu-ibu sumber dosonyo dari lisan atau muncuang. Kalau awak dari mato, sampai pituah ado di Minang ko, Pak. Condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan, nan perek bisa, nan lamak, iyolah jadi apo? Ha, kan? Bapak dan Ibu jamaah, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak, apo lai nan lamak tu perek lo. Ha, kan? Tu ndak ado doh, Pak. Asa nampak di awak nan rancak tu, Pak. Ndak ado tu, pasti bacaliak di awak tu. Sampai baiko ko ilang. Tarakhir baiko banaiak jakun ko ketek-ketek, Pak. Tando a tu, kan? Tando lai sehat juo baru. Tapi sumber doso awak dari mato. Kalau ibu-ibu, ma sumber dosonyo? Di bawah mato, di bawah iduang ko dinyo, Pak. Ado jo ka dikecek, dikecek jo taruih tu, kan. Ha, jo jilbab-jilbab kawan jadi masalah jadinyo tu, Pak. Maunjua kawan jadi masalah jadinyo. Duduak basanda kawan sadang wirid jadi masalah jadinyo. Batik talakuang kawan pari pagunjiangan jo baru. Syahril Ramadan, Bapak dan Ibu, wirid, sempat jadi pagunjiang dek kawan ko baru, kan. Sia paliang banyak pado itu tu? Perempuan. Laki-laki dari mato, padusi paliang banyak dari lisannyo ko. Mako baa? Jago mato, jago lisan. Tapi bukan indak apo doh, Pak, tibo di awak, Pak dan Ibu, banyak lo muncuang ko nan babayo doh, Pak. Iyo. Jan disangko ibu-ibu ajo kan. Iyo. Ha, tapi kebanyakan ibu-ibu, mato ko model itu lo, ibu-ibu ko babayo lo mato ko, Pak. Iyo. Apo lai pakaro hiasan sagalo macam. Iyo. Pai barolek je caliak dapek deh kan. Iyo. Amuah masuak ka kamar pangantin tu nyo. Iyo. Caliak lah, kena mancaliak kamar urang tu, iyo, tu paralu bana tu. Iyo. Urang kini basingajo lo mambukak arinyo tu lo, Pak, supayo urang mancigok ka sinan. Iyo. Ambo pai baralek dahulu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, di Agam tu kan urang kayo gadang, Pak. Pak Mantri katiko itu tu baminantu, diundang ambo Syahril Ramadan. Kan? Kecek ambo ka urang rumah, kan, pai baralek awak tu. Kama? Ka sinan tu, kecek ambo. Jadilah. Rupo urang rami, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ka pulang ilang urang rumah, Bapak. Padohal lah ka naiak ka ateh oto, ma lah urang rumah ambo tadi ko kecek ambo. Turun ambo baliak lah, lah payah ambo mancari Bapak dan Ibu jamaah, naiak ambo ka ateh rumah tu baliak. Kiro dalam kamar pangantin tu nyo kiro. Mancaliak ka ateh manggeliang-geliang, mancaliak ka sampiang mangoceh-ngoceh, mancaliak ka tampek lalok tu ah, maonde-onde nyo, onde, onde. Bariak lah, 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 kecek ambo kan. Lah naiak ka ateh oto. Ode untuang lai Uda bao awak pai baralek tadi Da. Salamo ko awak pai baralek Da, itu alek nan paliang rami Da. Kamar pangantin o Da, kalau Uda caliak tadi Da, iyo manggeleng Da, manggeleng Da. Kain salimuik jo Da, itu mode itiak ka balago Da, kecek. Ado kain salimuik mode itiak ka balago. Ge apo di situ dek nyo tu, ah? Warna kombinasi pink jo ungu je Uda kan keceknyo, kan? Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, kan? Tapi ado kelemahnyo saketek Da keceknyo. Ado jo kelemahnyo, kan? Ha, kelemahannyo, aleknyo iyo rami, kan, sambanyo iyo lamak-lamak. Cuma tibo di kulai agak kurang garam taraso dek awak tadi Da keceknyo. Lah mode tu urang latiah-latiah karajo mambuek gulai, buek samba, apa, ado jo cacat alek ko baru. Nah, berarti baa ko, Pak? Ndak ado manusia ko nan samparano. Lah, makonyo baa? Jago mato, jago muncuang. Alah, tu, Pak. Tamasuak di posisi aman, wak, kalau itu tu, wak, jago, Pak. Awak barasian ati tu beko. Nah, nan kaduonyo, nan katigonyo, partamo tadi Bapak tadi ko, acok baco Al-Quran, nan kaduo wak jago lidah wak, nan katigo, wa mut'imil ji'an, agiah makan urang-urang yang lapa. Urang paso tu, Pak, awak undang babuko rindu sarugo kenyo. Ha, kan, ndak samo magiah-agiah makan manjalang 14 Februari patang tu, Pak. Ha, kan? Ado 14 Februari patang tu, Pak. Kadang-kadang sembako awak diagiah dek kawan baru, Pak. Ha, kadang-kadang amplop diagiah dek kawan, kan? Ado namonyo serangan pajar pakai, Pak. Ha, kan lah serangan pajar sagalo macam, Bapak dan Ibu jamaah. Awak takuik ko ndak duduak ko serangan jantuang lai, Pak. Nan babayo bana beko ko sudah serangan jantuang, pitih lah banyak, pai ko serangan balik pulo lai. Nyo banyak serang ka, Pak. Ado serangan pajar, ado serangan jantuang, ado serangan balik. Nan serangan jantuang ko, kan iyo iko ko lah tajua, ko lah tajua, Pak. Iko lah abih, subang urang rumah lah babuka. Iro ndak bara suaro doh, Pak, janji urang ndak tangguang-tangguang. Nah, kan? Ibu dan bapak jamaah rahimakumullah ko, nan babedo beko ko serangan balik baliak. Datangnyo ka musola jo masajik, nyo ambiak alek-alek kasidah tu baliak. Masajik nan disumbang tu, Pak, lapiak tu, nyo guluang baliak kan. Ha, tu nan serangan balik tadi tu. Ha. Patang ko ambo ka rami-rami, Bapak dan Ibu jamaah, masuak Masajik Raya ko, Pak, Surau Siambek, gabuang kalompok Yasin se-Sumatera Barat di Payokumbuah. Di lapangan Kubu Gadang Payokumbuah tu, Pak. Penceramahnyo katiko itu tu dimintak dari Batusangka, Pak. Urang Supanjangnyo, Syahril Ramadan namonyo. Hanyo penceramahnyo katiko itu tu, Pak. Babukak lo tanyo jawab dek panitia. Sajam untuak tausiah, satangah jam untuak dialog. Kiro ado kawan batanyo katiko itu tu, "Ustaz," keceknyo, "sia yang harus kami piliah bisuak ko?" Tu ciek. Nan kaduo, sogok manyogok dari urang nan ka awak piliah tu, jo awak nan mamiliah, lai aman ko atau ndak tu keceknyo. Ambo jawab nan kaduo dahulu. Kalau sogok manyogok tu, Bapak dan Ibu jamaah, baiak urang yang manyogok atau urang nan manarimo sogok, itu ndak ado gai badoso awak dinyo tu. Nah, jadi kalau diagiah awak di urang patang ko, Pak. Nah, inyo nan maagiah ndak ado gai badoso doh. Sebab dalam hadis tu, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Urang nan manyogok jo urang nan manarimo sogok, kaduo-duonyo masuak narako. Kalau doso masih bisa awak minta ampun baru. Iya, iya. Istighfar, istighfar awak, Pak, kan? Nah, mudah-mudahan bisa awak tobat, kan? Taubatan nasuha namonyo. Tapi kalau lah masuak narako, tobat ajo lai. Narako. Nan manyogok jo nan manarimo sogok, finnar, kecek Nabi, urang ko masuak ka dalam narako. Sia sajolah urang tu, Pak. Wak ndak mau tahu tu. Ha, lai manarimo ibu patang ko, Bu? Lai. Ha, Apak lai manarimo, lai, kan? Ha, tobatlah sabeko ko lai. Hati-hati lai, kan? Mako miliah pamimpin ko dalam Islam ndak main-main doh, Pak. Ha. Iyo. Ndak main-main, awak nan diotak dek urang-urang kafir ko. Iyo. Kan keceknyo ndak paralu ge politik-politik umaik Islam. Awak diotak Bapak dan Ibu. Sia yang harus awak piliah dalam Islam ko, punyo sifatnyo ampek, sidik, amanah, fatonah, tabligh. Iyo. Kalau awak bawan ka Minangkabau, sia yang harus awak piliah ko, Pak? Takah, tagih, tokoh, taat, tawaduak, ditambah di balakangnyo Bapak dan Ibu, taguah. Kan? Takahnyo ko paralu awak piliah patang ko ko. Lai manakahnyo atau ndak ko? Lai, lai. Ha, kan? Kalau ndak manakah, Bapak dan Ibu jamaah, awak digalana dek urang. Sia miliah dulu tu kecek urang. Sebab takah ndak ado. Tagih ciek lai ko. Tagih meja ko dek nyo, Pak. Iko kadang-kadang tanah ko ndak ado lai Bapak dan Ibu. Ah, maju jo untuak ketua Karang Taruna tu kadang-kadang tu, Pak. Maju jo untuak wali jorong lai, kan? Padohal ndak batanago lai ko. Nah, tagihnyo tu, Pak, dikunci di balakangnyo jo apo? Tawaduak, randah hati, di balakangnyo ado Bapak dan Ibu. Taguah, taguah ko indak kuniang dek kunik, indak lamak dek santan. Nah, itu yang harus awak selamatkan, Pak. Iko kadang-kadang dek kain saruang tampiak, Pak. Dek gulo saparampek putuih layang-layang, Pak. Dek piti 30, Bapak, dan boleng pangana awak dek nyo, Pak. Banyak awak nan model itu tu. 5 tahun awak manangguang dek nyo, bayanglah, Pak. Nah, mako Bapak dan Ibu, kalau lah talanjur patang ko, bisuak awak hati-hati lai. Badoa awak kapado Allah. Apa boleh buat? Nyo lah tamakan dek awak tu ka manga. Nyo ado lo nan pamain awak tu kadang-kadang, Pak. Nyo manfaatkan apak-apak jo ibu caleg tu. Iyo. Datangnyo ka kampuang tu, bara paralu suaro dek Pak ko? Iko urusan siko ko. Tapi Pak nyiram 3 juta lo kecek. Datang lo nan lain ciek lai ko, Pak. Bara suaro dek Pak paralu? Ha, kamari nyiram ka ambo manyalamaikkan, Pak. Apak manyiram ampek keceknyo. Sainggolah konyang kawan dek tu. Bayanglah, Pak. Ado je nan pamain model itu tu. Tu maniayo urang namonyo, Pak. Piti urang bamakan, suaro ndak ado kalua sinan tu. 7 juta manyumbang, Pak, tigo suaronyo, Pak. Bayanglah, Pak. Ha, kadang-kadang ado nan jahek bana lai ko, Pak. Kan? Jo saksi-saksi ndak mamiliah inyo. Inyo saksi Syahril Ramadan ko. Iyo, iyo. Nah, jo saksi ko ndak miliah Syahril Ramadan. Awak dari pangua tu. Alah, alah, alah. Model itu bana pamain kawan, Pak. Tapi di Limo Kaum ndak ado doh, Pak. Apo lai sekitar Masajik Raya ko nan elok-elok ajo sadoalah. Nah, Bapak dan Ibu jamaah, kalau ado cubo nunjuak, Pak. Nah, kan? Sebab awak siko nan elok-elok sajo. Awak tahu Bapak dan Ibu, nan awak piliah ko akan awak pertanggungjawabkan sampai di akhirat kelak tu bisa. Ibu dan Bapak, jamaah rahimakumullah, ko kan? Jan sampai lupo awak Bapak dan Ibu, itu tu maundang urang-urang katiko awak lai mampu, maundang untuak babukonyo. Kalau anak-anak sekolah ko ado sore-sore tu nampak ambo jam 5 tu, Pak. Qurrata A'yun di muko ko, anak-anak tu magiah namo, Pak, pabukoan tu. Namonyo? Pokok bagi pabukoan itu je lah, ambo namo kini je ndak apa lah, Pak. Bisa ado lah nan lain, Bapak dan Ibu. Ado lah tu. Itu Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, dirindukan urang-urang itu oleh sarugo tu. Terakhir, Bapak dan Ibu jamaah, sia yang dirindukan oleh sarugo? Fi saumi Ramadan, orang yang berpuasa pada bulan Ramadan. Urang nan puaso ko, Pak, jadi rugi awak kalau indak puaso. Katiko bulan Ramadan ko tibo, awak puaso lai. Puaso tu cuman siang ajo nyo, Pak. Malam ndak paralu bagai awak puaso doh. Biaso awak minum siang, kini baranti minum. Biaso makan siang, kini awak baranti makan. Biasonyo teh talua pagi tu, kini ndak ado teh talua pagi tu lai. Bapak dan ibu jamaah, alun ado gai urang mati dek gara-gara puaso ko. Bahkan puasa menyehatkan, Pak. Sampai Nabi katokan, "Sumu tasihu," puasa menyehatkan awak. Tapi mati bulan Ramadan, yo ado urang, Pak. Tapi mati dek gara-gara puaso, indak akan pernah basobok. Wangkek ciek lai, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Diampuni doso-doso maso yang lalu. Katiko puaso awak lai berkualitas, katiko puaso awak lai dengan iman, puaso awak lai dengan ilmu. Jan puaso-puaso asa lai puaso ajo, Pak. Kan? Wak mulai dari waktu imsak tu. Imsak mulai awak manahan. Waktu imsak telah masuk, itu tadanga dek awak di masajik atau di radio ko. Wak minum aia putiah ko satangah galeh, bapak dan ibu jamaah, lansuang awak niat puaso katiko itu tu. Bacolah nawaitu shauma ghadin tu lai. Nah, beko awak pabanyak-pabanyak ibadah, pabanyak ibadah, pabanyak ibadah. Aju yang awak karajoan, bapak dan ibu, keikhlasan awak tingkian. Mudah-mudahan itu manambah kualitas puaso awak. Nah, ibu dan bapak, baiko ko ado namonyo sunat puaso, ado duo nan paliang tanamo. Nan ciek manyegerakan barbuka, nan ciek lai mantakhirkan sahur. Kalau lah masuak wakatu babuko, Pak, jan nan lain jadi awai dulu. Walaupun ustad awak, Pak. Guru mangaji bana awak di Surau Wakaf contohnyo, eh. Atau YouTuber bana awak contohnyo, kan? Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Atau dosen UIN bana awak contohnyo, kan? Bapak dan Ibu jamaah, kan? Asa masuak wakatu babuko tu, jan nan lain jadi awai dulu. Babuko tu. Kan tadanga di radio Pemda, Pak Bupati mangecek, Pak Eka Putra, SE, MM tu. Saya Bupati Tanah Datar Eka Putra, SE, MM. Wakatu babuko alah masuak kepada seluruh warga Tanah Datar sekitarnya. Karano wakatu babuko lah masuak, ambo doakan dari Radio Pemda ko, selamat melaksanakan ibadah babuko puaso. Mangoek katiko itu tu, Pak. Kalau lah mangoek model itu tu, ndak ado carito lai, kan. Buka aia tu, kan. Bapak dan Ibu jamaah, awak badoa lai ko, kan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kok ado duo aia katiko itu tu, Pak. Nan ciek teh manih, nan ciek aia putiah, atau nan ciek teh talua, nan ciek lai le mineral, Bapak dan Ibu jamaah. Sunat maminum nan manih tu dulu. Dek apo? Supayo badan awak segar lansuang naiknyo. Bayangan je lah, Pak. Sajak tabik fajar tadi, ndak ado masuak cik alah aja kamari. Bibia awak lah pucek, jalan awak lah agak payah, Pak. Angok babaun aja, Pak, tu. Urang asa puaso, apak asa puaso, ibu-ibu asa puaso, ko, kan? Angok babaun. Tamasuak ambo, Pak. Makonyo, Pak, Katiko puaso tu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, jan mandakek-dakek bana ka urang rumah awak, Pak. Sebab urang rumah awak puaso angok baun tu. Awak puaso angok lo awak baun. Tu lah badu baun samo baun beko. Kalau harum angok urang katiko puaso tu, tu ragu adinyo tu, Pak. Sebab paruik asa kosong, Pak, angok baun. Caliak dek, Pak, kalau kempes banoto tu, malatuih benang tu, Pak, tu babaunnyo tu. Di apo? Dalam kosong. Nah, amun di itu lo paruik awak ko, Bapak dan Ibu jamaah. Siap itu tu alai, baru awak minum nan putiah ko. Kalau ado awak biaso makannyo ko pisang, makanlah pisang tu gaciak. Biaso apel, makan apel ko. Buah pir, makan buah pir, Pak. Biaso cimangko, makan cimangko tu. Kalau ado umpamonyo cindua, lamang jo tapai, ya makanlah saketek lo. Siap itu tu, baru kita laksanakan solat magrib. Nah, siap itu tu, baru solat magrib. Ndak ado mentang-mentang buya awak dapek, ustaz mah. Aden guru mangaji mah. Wakatu buko lah masuak. Aden pai solat ka masajik ciek lo, keceknyo kan. Waduh, paruik lah raso disipak kudo dek litak je, Pak. Tu maniayo badan di bawahnyo, kan. Sunat puasa itu menyegerakan berbuka dan mentakhirkan sahur. Nah, mako puaso awak kini ko, Pak, alah jo alemu sadoalahnyo, Pak. Lah pakai IT kini sadoalahnyo. Di siko sajo bisa awak buka di HP ko. Bilo buko, bilo sahur. Ndak samo maso apak ko mudo-mudo doh. Katiko baliau ko mudo, Bapak dan Ibu, ndak ado sahur namo dahulu. Parak siang namonyo, Pak. Asa lah lewat jam 12 tu, Pak, tu urang-urang dahulu tu lah mulai makan parak siang. Nah, kan iyo ndak? Iyo, iyo. Sebab Bapak dan Ibu, kalau baekonyo makan jam 4, nasi tadi tu dingin. Kalau kini nasi angek jo baru, Pak. Urang dahulu asa batanah, Pak. Ambo kan lah 55 taun lo umua ambo, Pak. Lah tantu dek ambo model itu tu, Pak. Asa batanah urang gaek umi ambo ko, kan. Umi ambo asa batanah tu, itu tu untuak babuko jo sahur lah basiang sakali, Pak. Baisian ka pancian tu, untuak parak siang tadi tu. Tu batutuik di ateh tu jo daun tu. Baambiak Bapak dan Ibu jamaah iko ko, aleh meja, siap itu makain salimuik nan paliang taba, baguluang jo itu tu jo, Pak. Iyo atau ndak, Pak? Iyo, iyo. Iyo, Bo, ndak? Iyo. Lai takana jadi, Bo? Iyo. Nah, lai, kan? Bagaimana itu bana, Pak? Supayo baiko jam 12, jam 1 makan parak siang tu, nasi ko masih angek, Pak. Iyo. Nah, kalau kini ndak paralu awak itu, tu tinggal cucuak-cucuak aja, kan. Bahkan makan je lah bisa dalam biliak ni, kan. Iyo. Nah, kalau dahulu sabalum bakubang iduang ibu-ibu tu, lu masak lah, Pak. Baambui-baambui je dah, kan. Amun itu laki dahulu. Nah, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, Pak. Makonyo, Pak, makanlah katiko awak lah siap solat, kemudian baeko ko sahur. Sahur ko, Bapak dan Ibu jamaah, jan sampai indak. Walaupun kato Nabi, hanya seteguk air sahur awak, Pak, dan sesuap nasi. Sakali lai, cuma sataguak aia awak sahur, sasuok nasi, mampu manahan kita sampai tabanam matoari, bayangan tu. Mako sahur ko, Bapak dan Ibu, sunat hukumnyo ko. Jan sampai, dan jan di apoan ajo, Pak. Bajamak ajo sadonyo. Ado bajamak jo agak dek kawan, Pak. Katiko masuak wakatu babuko tu, salat magarib nyo ciek lo. Lansuang nyo agiah tigo piriang lansuang tu. Batanyo awak kinyo tu, ko lansuang tu sahur sakali. Nyo ado lo urang model itu tu, Pak. Sahurnyo cuma aia sajo. Tantu ndak tola dek tubuah ko jadinyo, Pak. Iyo tu lah. Usus ko, Bapak dan Ibu, jan awak pasuan lo. Iyo. Ya kan? Tadi kosong, sakosong-kosong, ndak ado diolah Bapak dan Ibu. Kini banyak masuak ka dalam tu. Babukoan nyo ndak tangguang banyak. Ayam penyet, ayam geprek, ayam rica-rica, ayam rondang, dendeng lambok, dendeng kariang, dendeng nan lain lo. Ah, beko ko ikan lo, lai ikan baka, ikan panggang, ikan gulai. Ha, tambah lo palai di siko ko, Pak. Es teh bak, es teler, teh mangi, teh talua. Ha, kan? Sabanyak tu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, lai ka taolah di usus wak kiro-kiro. Ya, itu maniayo usus namonyo. Makonyo diagiah saketek dahulu, kan? Ha, lansuang nyo olah. Ha, beko baru masuak Bapak dan Ibu jamaah makanan sarato minuman yang lain. Jadi, wak usahoan Bapak dan Ibu, puaso awak tahun kini ko penuh dengan barokah. Puaso tahun kini ko berkualitas dari yang dahulu. Puaso tahun kini ko pakai ilmu awak puaso dibandiang yang tahun lalu. Terakhir, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, awak badoa kapada Allah dipertemukan dengan bulan Ramadan pandaknyo, dan Ramadan ko dipertemukan pula dengan kita. Amin ya rabbal alamin. Sahinggo baisuak Syawal tu, batul-batul kita kembali kapado fitri atau kesucian yang sebenarnya. Selamat melaksanakan ibadah puasa, Ibu dan Bapak, untuk tahun ini 2024, 1445 Hijriah. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, apapun yang kita buat selama bulan Ramadan menjadi ibadah dan amal yang soleh di sisi Allah hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Itu aja, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.